Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan taufik hidayahnya, sehingga kita masih bisa hadir untuk melaksanakan kewajiban menuntut ilmu. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Kita sudah mempelajari tentang peperangan Uhud. Nang di dalam perang Uhud itu orang Islam mendapatkan ujian, mendapatkan musibah yang cukup besar, nah, yaitu dengan terbunuhnya sekitar 70 orang syuhada. Nah, nang sampai sekarang itu masih diziarahi oleh orang-orang Islam apabila ke Madinah. Mesti ada acara ziarah ka Uhud. Nah, dikumpulakan di situ di satu tempat. Wahini bapagar. Nah, kawa haja tapinya bajinguk di dalam sudah. Di situlah, di dalam pagar itulah kubur syuhada. Di antaranya nang pertama, nang terkenal yaitu Sayyidina Hamzah ibnu Abdul Muttalib, paman Nabi. Kemudian nang kedua Sayyidina Mus'ab ibnu Umair, pemegang bendera. Dan bahkan inilah orang nang pertama, orang Mekah pertama nang diutus oleh Nabi ke Madinah sebelum hijrah. Sekitar 2 tahun sebelum Nabi kita hijrah, sesudah baiat Aqabah pertama, inilah nang diutus Nabi untuk melajari agama Islam kepada orang Madinah. Seorang pemuda nang luar biasa. Sesudah peristiwa Uhud itu ada lagi dua peristiwa nang terkenal, nang menambah-nambah musibah sebenarnya bagi orang Islam. Jadi ada dua peristiwa nang menyebabkan kedukaan, kesedihan bagi Rasulullah dan bagi sahabat-sahabat. Jadi sesudah musibah Uhud itu belum selesai lagi, ada pulang bertambah lagi dua peristiwa, dua musibah. Nah, nang dikenal nang pertama dengan Bi'ru Ma'unah ngarannya. Kemudian nang kedua dengan peristiwa disebut Ma'ur Raji'. Sesudah 70 lebih, sekitar 70 lah meninggal di Uhud. Itu di peristiwa Bi'ru Ma'unah itu ada nang menyebutkan 40 pulang orang Islam dibunuh. Adapun di Ma'ur Raji' itu ada enam orang. Nang peristiwanya ini sebenarnya adalah orang Islam itu dikhianati, ditipu oleh orang-orang kafir. Utusan-utusan orang kafir datang kepada Nabi, lalu bapadah bahwa ada orang kampungnya handak masuk Islam. Tolong kirimakan guru-guru nang malajari, mudahan kena masyarakat kami hakun mamaluk agama Islam, karena pinanya sudah mulai tertarik. Kaya itu sebenarnya kisahnya tah. Lalu Nabi diutuslah oleh Nabi sahabat-sahabat. Maka nang diutus Nabi ini nang alim-alim, nang hafal Quran barataan. Tetapi sakalinya munnya sudah sampai ke kampung itu malah dibunuhnya. Nah, nang satu kelompok tadi 40 orang dibunuhnya, ada satu kelompok lagi nang lain meminta enam orang dibunuhnya jua. Jadi ini ngarannya musibah di atas musibah. Jadi di sini kadada nang nyamannya berita. Nah, tetapi nang pertama dahulu lah kita menyadari bahwa memang dunia itu bukan negeri nang menyenangkan. Ad-dunya daru balwa. Dunia ini adalah negeri bala. Nang rame di dunia ini, nang bersenang-senang tarus, nang bergembira itu urang kafir. Ada urang Islam ini cobaan demi cobaan demi cobaan, tarus menerus kaya itulah, karena dunia tadi daru balwa. Jadi maksudnya urang Islam itu harus siap mental badahulu. Kita harus bapasang di hati, ingat bahwa dunia ini kaya inilah, sesuai lawan keadaannya dunia ini penuh dengan bala. Jadi ketika datang bala, kita kada takajut lagi. Kita sudah siap dan sudah tahu napa ngarannya menghadapinya itu dengan sifat sabar. Jadi sabar inilah nang dipersiapkan. Dan memang tadi dari satu sisi menyakitkan, tetapi dari sisi lain sebenarnya nang ngaran bala itu luarnya kada nyaman, dalamnya nyaman, maka nang iyanya dalamnya. Artinya luarnya bala, dalamnya nikmat. Nang kaya apa misal? Contoh nang pertama, 70 orang nang mati syahid. Syahid itu adalah satu derajat nang luar biasa tingginya. Jadi sebenarnya orang nang mati syahid tu kita nang malihat banar ai nang pina sedih malihat, wah, hancur awaknya, baluka-luka awaknya. Tetapi inya sandiri gembiranya luar biasa. Makanya seandainya orang syahid itu ditakuni, napa nang ikam kahandaki? Ulun handak kembali hidup supaya dibunuh urang lagi. Itu aja nang dipinta tuh, karena nikmatnya merasaakan kemuliaan mati syahid itu. Jadi amunnya ulun babulik itu supaya perang pulang dan terbunuh pulang, bukan untuk membunuh lagi, kada. Supaya terulang lagi nikmatnya mati syahid. Nah. Dan itu nang diminta amunnya kawa sampai 1000 kali diulang itu. Kada puas-puasnya. Kehidupannya tadi luar biasa, sudah dipadahkan sebenarnya ujar Allah mereka kada mati. La tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat. Nah, jadi kaya itulah seluruh musibah-musibah tadi terhadap orang Islam itu sebenarnya batinnya, dalamnya adalah nikmat. Nah, jadi tinggal kita sabar haja lagi menerima kebaikan kaya itu, kaina di akhirat lah kita diberi kenyamanan. Semakin banyak bala, nah, semakin banyak kena pahalanya. Asyaddun nasi bala'an al-anbiya. Jadi kaya itulah nang dialami oleh Nabi dan sahabat-sahabatnya. Ada tadi urang-urang dari utusan dari satu kaum, dari suku Adal ngarannya lawan Qarah. Adal dan Qarah. Datang beberapa orang. Lalu ujar mereka kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, di kampung kami sudah banyak orang nang pina handak masuk Islam. Amunnya kawa kirimakan beberapa orang sahabat-sahabat pian gasan malajari agama. Nah, kami berharap mudah-mudahan kaina kawa beislam sakampungan kami." Lalu diutuslah oleh Nabi enam orang. Ini nang pertama. Enam orang daripada sahabat-sahabat Nabi nang hafal Quran. Ini peristiwa nang disebut dengan Ma'ur Raji'. Tadi itulah Ma'ur Raji'. Ada ngarannya Marsad. Nah, enam orang ini Marsad ibnu Abi Marsad. Satu. Dan ini diulah oleh Nabi jadi kapala rombongan. Dari Ansar barataan ini baanam orang, orang Madinah. Kemudian nang kadua ngarannya Khalid ibnul Bakir. Marsad ibnu Abil Marsad, kemudian Khalid ibnul Bakir, kemudian Asim ibnu Sabit. Kemudian nang katiga Khubaib ibnu Adi. Kemudian, oh, nang keempat itu tulang. Asim ibnu Sabit nang katiga, kemudian Khubaib ibnu Adi nang keempat, kemudian nang kalima Zaid ibnu Dasinnah. Kemudian nang kalima Abdullah ibnu Tariq. Enam orang. Sampai di tangah jalan. Jadi lalu ini bersama dengan rombongan nang beberapa orang dari Bani Adal tadi. Tulaklah nang baanam ini, sahabat-sahabat ulama-ulama daripada Ansar, ulama-ulama dari sahabat Rasulullah. Nah, di tengah perjalanan, di satu tempat nang disebut Ma'ur Raji'. Jadi di situ ada banyu, sumur atau talaga, Nang ada di pinggir jalan kaya itu, di satu perkampungan, di situ biasa urang singgah mancibuk banyu. Nah, di Arab kaya itu tah. Lalu disebut biasanya tempat itu dengan ngaran sumurnya di situ. Ngaran sumurnya tadi Ar-Raji. Jadi maka disebut itu peristiwa Ma'ur Raji. Nah, itu Ma'ur Raji tadi atau Bi'rur Raji tadi itu adalah perkampungan Bani Huzail, ngarannya nilah Bani Huzail. Nah, lalu orang-orang dari Adal dan Qarah ini tadi nang membawa sahabat Nabi ini malah bakuriak lawan Bani Huzail nang ampun perkampungan di situ tadi, "Wahai orang Huzail, ini nah sahabat-sahabatnya Muhammad. Inya bersama kami." Nah, lalu sakalinya kaluaranlah daripada Bani Huzail nang ampun banyu situ tadi, urang kampung situ tadi. Sudah siap sakalinya sabanyak 200 orang dengan senjata lengkap. Dikapung nang anam urang. Jadi anam urang malawan 200. Nang sakalinya ini manyarahakan banar haja nang beberapa orang ini tadi manyarahakan lawan Huzail tadi. Huzail inilah sakalinya nang manangkap nang baanam ini. Lalu di antara anam orang ini lah imbah malihat nang kaya ini ujar apa ngarannya, mancabut pedang lah barataan. Lalu ujar kapalanya daripada Huzail ini, "Kami sebenarnya kada handak beperang lawan bubuhan ikam. Kita kada ada urusan apa-apa. Cuma kami ini ada masalah. Ada beberapa orang dari kami nang ditawan oleh Quraisy di Makkah. Urang Huzail ada nang ditawan oleh Quraisy. Dan kami kada kawa membebaskan kecuali bahurup lawan sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad. Jadi inilah kepentingan kami. Jadi maksudnya tolong manyarah aja, kami kada handak membunuh, kena kami sarahakan ikam ke Mekah sebagai gantinya kena urang-urang kami dibebaskan, selesai. Urusan ikam lawan urang-urang Quraisy." Lalu tiga orang daripada anam ini, tiga orang daripada anam orang bapandir, "Kita jangan menyerah." Kita jangan hakun menyerah, lebih baik kita bakalahi aja sudah, paling-paling mati, bilanya mati kita mati syahid. Nah, sementara tiga orang nang lain pulang, lebih baik kita menyerah aja, kita kada ada harapan manang malawan. Kalunya kita menyerah, masih ada kena jalan kita bapikir kaya apa caranya, walau mati jua pahabisannya kada apa-apa, cuma nang jelas kita berusaha dahulu untuk menyelamatakan diri. Nah, walhasil tiga orang ini menyerah, angkat tangan, lalu diulah jadi tawanan. Adapun tiga orang nang lain kada hakun menyerah, langsung mencabut pedang, bakalahi nang tiga orang. Bahkan kadada nang waninya nang 200 tadi baparak tah. Jadi satu-satunya jalan ada nang melempar tombak dari jauh, ada nang lawan panah, ada nang lawan batu. Tetapi akhirnya meninggallah nang tiga orang, mati syahid. Nah, nang tiga orang itu pertama Marsad, pimpinannya tadi Ibnu Abi Marsad, kemudian nang kedua Khalid Ibnul Bakir, kemudian nang ketiga Asim Ibnu Sabit. Jadi tiga orang inilah nang meninggal, sementara tiga orang lainnya ditawan. Jadi nang ditawan Khubaib Ibnu Adi, kemudian Zaid Ibnu Ad-Dasinah, kemudian Abdullah Ibnu Tariq. Nah, di antara peristiwa, nah, di antara kisah, sesudah sampai di sini dulu kisahnya, itu ada nang menarik nang dicatat di dalam sejarah. Asim Ibnu Sabit itu salah satu nang terbunuh tadi. Ini adalah salah satu daripada nang membunuh pamegang bendera urang-urang nang berapa badangsanak nang 10 terbunuh di Uhud. Ada 10 orang nang baganti dari Bani Abdiddar, nang bilanya saikung terbunuh, ganti pulang, terbunuh pulang sampai 10 ikung. Itu dua orang di antaranya itu dibunuh oleh Asim Ibnu Sabit ini. Kaya itu tuh lah, nang membunuhnya tuh selain Sayyidina Hamzah membunuh, kemudian Sayyidina Ali nang membunuh, kemudian nang lain-lain lagi sahabat-sahabat Nabi itu, salah satunya itu adalah Asim Ibnu Sabit. Nah, lalu waktu itu ada salah seorang perempuan daripada Bani Abdiddar nang melihat, artinya baparak Dan menyaksiakan waktu nang disaksiakannya itu, nang dilihatnya itu pas Asim membunuh salah satu daripada saudaranya, saudara laki-lakinya nang beberapa ikung nah. Padahal kada Asim saurangan nang membunuh, cuma waktu bibinian ini datang, itu pas inya melihat Asim nang membunuh. Jadi lalu dikiranya nang membunuhi dangsanak-dangsanaknya Asim berataan. Lalu inya bakuriak bibinian ini tadi, ujarnya, "Siapa nang kawa membunuh Asim dan menyerahkan kepalanya kepada aku?" Ini sarik banar artinya nih lawan Asim nih. "Pertama, kaina tangkuraknya itu akan aku isii lawan khamar dan akan aku minum, dan kemudian akan aku penuhi tangkuraknya, kapalanya itu dengan amas dan kubariakan, kuhadiahakan lawan urang nang mambawaakan kapalanya kepada aku." Dan itu jadi nazar, nazar jahiliyah. Nah, lalu pada saat itu tuh, imbah sudah terbunuh Asim, di antara nang 200 ini tadi ada nang tahu itu. "Ah, jarnya kapala Asim nah, ini baharaga banar nah, sama lawan amas, berapa kilo amas ini." Nah, lalu mereka berebut handak memanggal kapala Asim tadi gasan dibawa kepada Bani Abdiddar karena tahu kapalanya ini larang. Asim sendiri di waktu hidupnya di Madinah itu mendangar nazar bibinian daripada Bani Abdiddar tadi itu, tahu bahwa kapalanya dihargai emas. Lalu inya bersumpah lawan Allah, "Ya Allah, ulun maharamkan ulun menyentuh urang kafir dan kapala ulun, awak ulun seluruhnya haram disentuh oleh urang kafir, oleh urang musyrik." Itu nazarnya Asim jua. Artinya kada handak menyentuh sesudah masuk Islam, kada handak aku menjapai urang kafir dan minta lawan Allah supaya awakku, termasuk kapalaku, jangan pernah disentuh oleh urang kafir. Nah, lalu kejadiannya nang anehnya, karamat nih lah daripada sahabat tadi, ketika orang-orang kafir ini handak meambil kapalanya Asim tadi, tiba-tiba datang, napa ngarannya, kaya wanyi lah, jaka kita wanyi kalo lah. Nah, nahal ngarannya nih, tawon. Saling banyakan, lalu mangulilingi kapala Asim tadi sehingga kada kawa urang handak baparak, musti disangatnya wanyi. Lalu dihadangi aja, dihadangi urang aja nih, karena larang amas pang tadi, berapa kilo amas ini kapalanya, dihadangi aja. Tapi ini kada hakun baugah sampai sanja, sampai kamarian, sampai sanja. Tatap aja dikulilingi ini. Akhirnya tiba-tiba aja imbah sudah sanja, hujan saling labatan. Nang luar biasa labatnya sampai awaknya Asim itu sendiri larut. Imbahnya larut tadi lalu hilang di dalam banyu, ketika sudah taduh kada tahu lagi, kadada nang tadapatnya lagi mancari. Jadi Asim ibnu Sabit itu disebut oleh sahabat-sahabat gelarnya adalah Dafinullah, artinya sahabat nang dikuburkan langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu ujar Sayyidina Umar ketika mendengar, dasar bujur, artinya sumpahnya Asim itu ditarima oleh Allah, nazarnya bahwa inya salajur mulai hidupnya kada handak lagi menyentuh dan disentuh oleh orang kafir sampai ka mati dipelihara Allah awaknya daripada orang kafir. Nah, itu kisah Asim ibnu Sabit. Kemudian kisah tiga orang tadi nang jadi tawanan. Pertama Khubaib ibnu Adi, ini terkenal jua kisahnya Khubaib ibnu Adi. Kemudian Zaid ibnu Ad-Dasinah, kemudian nang ketiga Abdullah ibnu Tariq. Imbah malihat tiga orang tadi, tiga orang kawan sudah mati. Ini salah seorang sudah bapikir, pinanya untung nang mati jua. Untung nang mati. Jadi aku nih kaya apa caranya nih, padahal sudah tangan dipasung sudah. Nah, cuma melihat kawan mati batiga, hati ini sudah goyang hati nih, asa handak mati aja jua kan, kaya itu pulang lah. Pina untung nang mati daripada kami nih, kira-kira pahabisannya mati jua. Kan cuma mati sebagai tawanan, lebih baik mati sebagai bakalahi perang. Lalu inya di tangah jalan itu sambil dibawa urang terus berusaha malapasakan pasungannya tadi sampai akhirnya terlepas. Dan ketika sudah terlepas, maka dilihatinya di mana ada pedang, beluncatlah diambilnya pedang itu, lalu inya berusaha untuk membunuh orang-orang nang membawa inya tadi. Tetapi tentu saja kada kawa apa-apa saurangan melawan orang 200. Dan akhirnya meninggallah jua ini di tangah jalan. Nah, lalu nang tatinggal cuma badua. Nah, badua inilah nang dicatat sajarahnya, dikisahakan dari kisah Maur Raji, yaitu Khubaib ibnu Adi lawan Zaid ibnu Dathinnah. Walhasil nang dua orang ini dibawa ka Makkah oleh Bani Huzail, lalu ditukar dengan dua orang tawanan dari Bani Huzail nang ditawan oleh Quraisy karena ini ada masalah peperangan nang tadahulu. Nah, ada masalah. Nah, lalu ditawan badua, lalu tabusannya tadi dengan dua orang dari Madinah ini. Lalu lapaslah dua orang, karena dua orang aja pang lagi. Jadi antah berapa asalnya tawanannya, cuma karena dua orang nang dibawa, dua orang lah nang dibebasakan. Nah, lalu oleh orang Quraisy sendiri ini pulang ditawarakan pulang siapa nang handak mambunuh. Nah, manukari pulang lah supaya jadi pamasukan. Nah, lalu dua orang jua nang manukari pulang. Khubaib itu ditukari oleh Hujair ibnu Abi Ihab ngarannya. Adapun Zaid ibnu Dasinnah itu ditukari oleh Safwan ibnu Umayyah ibnu Khalaf. Sakadar nang manukari ini sakadar gasan mamuasakan dandam. Karena kaluarganya ada tarbunuh di Madinah, ya, di waktu perang Badar. Jadi handak mamuasakan banar aja, sini aku nukarinya, kena aku mambunuhnya. Nah, jadi misalnya tadi nang ngaran Zaid ibnu Dasinnah itu ditukari oleh Safwan ibnu Umayyah ibnu Khalaf. Umayyah ibnu Khalaf itu tarbunuh, padahal nang mambunuhnya siapa? Nang mambunuhnya adalah Sayyidina Bilal. Nah, itu kan majikannya Bilal nang dibunuh oleh Sayyidina Bilal. Nah, cuma nang anak ini Safwan ini sarik banar lawan orang Islam. Jadi bilanya ada orang Islam handak mambunuh sebagai mamuasakan dandam. Nah, terbunuhnya abahnya Umayyah bin Khalaf di perang Badar dahulu. Lalu dibawalah, nah, ini pulang adalah walau orang kafir lah, walau orang kafir kada boleh mambunuh itu di tanah haram. Jadi setiap pembunuhan itu mesti dibawa keluar tanah haram. Jadi waktu itu membunuh itu dilaksanakan di Tan'im. Kan Tan'im sudah keluar daripada nang paling parak, kaya itu paling parak tanah haram, tanah halal nang paling parak Tan'im, sekitar berapa, 5 atau 6 pal kalau lah dari Makkah. Hanya biasa kalau kita handak maambil miqat kan ke Tan'im, keluar tanah haram ke tanah halal itu nang paling parak Tan'im. Amun Ja'ranah itu tajauh sedikit, apalagi Hudaybiyah. Nah, disiksa dahulu. Jadi Zaid ibnu Dasinnah itu disiksa sebelum dibunuh. Ini untuk memuasakan nafsunya si Sofwan tadi tah. Dan orang-orang kafir nang lain, termasuk di situ Abu Jahal. Pokoknya di nang tokoh apa? Kada, Abu Jahal mati sudah. Umayyah termasuk, apa ngarannya? Termasuk Abu Sufyan. Nah, jadi Abu Sufyan itu menyaksiakan. Nah, kemudian tadi Sofwan bin Umayyah. Lawan banyak lagi orang-orang tokoh-tokoh nang tersisa, nah, nang menyaksiakan pembunuhannya ini. Siksaannya luar biasa, disalib. Kemudian ya pokoknya luar biasa lah, di hidung, talinga ditatak kaya itu tuh. Kelopak matanya ditatak. Bibirnya, ilatnya. Disiksa, tapi lalu ini kalau dianuakan itu ya kada nyaman didangar kaya itu nah, jariginya tunggal ruasaan ditataki kaya itu nah, menyakitinya tah. Ini mah handak memuasakannya nang kasasarikan tadi pang tah lawan orang Islam. An cuma nang penting kita ketahui tuh, itu kasabaran orang Islam itu kada ada mengeluh napa-apa, ditahani aja, paling-paling menyebut Allah, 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 kaya itu aja lah, zikir aja nang ada. Nah, lalu di antaranya jua lah, di antara peristiwa nang tercatat kaya itu tah, nang luar biasa. Itu apa, Abu Sufyan itu ketika melihat keadaan nang luar biasa kaya itu, sudah hibak darah tadi awaknya tah. Lalu itu menakuni, ujar Abu Sufyan, "Wahai Zaid ibnu Dasinnah, aku handak betakun, aku handak betakun, demi Allah, aku handak tahu kaya apa garang perasaan hati ikam nah. Kaya apa, atuhibbu anna Muhammadan Indanal an fi makanika nadribu unuqah wa innaka aminun fi ahlik. Bagaimana perasaan ikam? Katujulah ikam seandainya saat ini nah, nang menampati tempat ikam ini adalah Muhammad, nang kami salib dan siap kami bunuh nah Muhammad, sementara ikam saurang saat ini berada dengan tenang, dengan aman di tengah-tengah keluarga ikam. Kaya apa perasaan? Aku handak jawaban jujur dari dalam hati ikam. Ini nang sudah ranai, tatunduk kapalanya, lamah lintuk tadi tah. Mandangar pertanyaan nang kaitu kaya nang urang siup lalu sadar, sigar pulang. Sigarnya tetapinya penuh dengan kamarahan. Langsung walau matanya sudah kadada lagi, muhanya barang tatahu manulih, mancangangi, bapaling ampah kapada Abu Sufyan, lalu barkata, pinandu aja lagi suara nang manakuni nih, "Wahai Abu Sufyan, demi Allah." Nah, ini jawabannya nih. "Wallahi ma uhibbu anna Muhammadan al-an fi makani alladhi huwa fihi tusibuhu syaukah tu'zihi wa ana jalisun fi ahli." Kada usah manampati tampatku ini nah. Nabi Muhammad tu tatap di Madinah. Tatapi sidin tacucuk duri nang manyakiti baliau. Itu lebih menyakitkan bagi aku kalau aku merasa tenang di tengah keluarga. Artinya kada kuhurupakan. Nabi tu kada usah nang di sini, aku tenang di keluarga, kadada harapan gitu. Seandainya Nabi tatap di Madinah lalu kana duri, aku lebih baik aku nang mati. Lebih baik aku mati daripada Rasulullah kana duri. Apalagi amun harus dibunuh, kadada harapan. Napa haja kuhurupakan, kubila asal Nabi selamat. Dan jawaban inilah nang menggetarkan hati Abu Sufyan. Nang kata-kata Abu Sufyan itu adalah, "Ma ra'aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada." Ini kata-kata ini dicatat oleh para ulama. Urang kafir, tetapi memberi komentar dengan komentar nang jujur. Dan ini satu pelajaran besar gasan kita. Ujar Abu Sufyan, "Aku kada pernah melihat manusia di antara manusia, siapa haja, bibinian kah, lalakian kah, urang Arab kah, urang lain Arab kah, nang saurang pun di antara manusia tadi mencintai seorang manusia nang lain sebagaimana cintanya sahabat-sahabat Nabi Muhammad terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jadi sudah aja mandangar, malihat, mambaca kisah-kisah cinta. Kadada urang nang lebih besar cintanya kepada seseorang dibanding dengan sahabat Nabi Muhammad terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada perduli kisah cinta siapakah, antara siapa lawan siapakah. Kadada nang manyamai besarnya cinta sahabat terhadap Nabi kita. Ya kaya itu tadi, seandainya tah aku nih rela dibunuh, disakiti, ditatak tunggal ruasan, kutahani aja, asal Nabi jangan sampai kana duri di tangan sidin atau di batis sidin. Apalagi lebih daripada itu. Dan ini kejadiannya saling banyakan nang kaya ini, sahabat-sahabat nang kaya itu tuh. Dan itu keseluruhan sebenarnya ini adalah gambaran daripada seluruh sifat sahabat Nabi. Nang kaya ini sebenarnya seharusnya nang menjadi pelajaran gasan kita. Nang kaya apa garang nang disuruh mencintai Rasulullah lebih daripada mencintai diri sendiri? Kan pelajarannya kaya ini nah, kada sempurna lagi iman kita kecuali kita mencintai Rasulullah lebih daripada kita mencintai diri kita sendiri, lebih daripada kita mencintai bini kita, laki kita, abah kita, mama kita, anak kita, harta kita, dan apapun. Nah, kaya apa garang contohnya tah? Ya contohnya tadi ya kisah sahabat-sahabat ini nah. Ada seseorang, cuma ulun kada ingat ngarannya tu lah, di waktu perang Uhud itu. Ketika sudah selesai nih orang kafir bulikan sudah. Ujar Nabi, "Coba pang cari si anu," kaya itu tu lah, salah seorang daripada Ansar, kada ingat ulun ngarannya lah. "Kalau masih hidup, padahakan aku kirim salam." Dan padahal Nabi ini tahu nih ada seseorang lagi di tangah, di antara mayat-mayat nang 70 tuh masih ada nang hidup. Cuma Nabi handak memberi pelajaran gasan sahabat, cari pang jar Nabi, bilanya masih ada dan masih hidup, padahakan aku kirim salam, takuni kaya apa keadaannya. An lalu orang nang kenal lawan orang itu, oh, itu kawan ulun, wahai Rasulullah, ulun mencari inya. Lalu dicari inya dan di antara para mayat tadi dasar batamuan inya lawan seorang sahabat nang ini tadi. Nah, dan ternyata masih hidup. Kalihatan masih ada napasnya. Lalu dikiaunya ngarannya, si anu, diam haja, kada kawa babunyi lagi. Si anu, sampai tiga kali inya mangiau ngarannya tah, kadada manyahuti. Ketika inya nang kaampat kali, kada dikiaunya lagi, tetapi mamadahakan Rasulullah kirim salam lawan ikam. Langsung bagarak. Langsung model kaya asalnya darahnya kada mengalir, langsung mengalir pulang, langsung babuka mata. Alaika wa ala Rasulillah assalam. Padahakan, padahakan, aku kirim salam jua lawan Rasulullah. Nah, Rasulullah batakun selain kirim salam, sidin batakun kaya apa keadaan ikam, apa nang ikam rasaakan. Padahakan lawan Rasulullah, aku sudah mancium bau surga, baunya sudah lebih parak daripada Gunung Uhud. Padahal ini Gunung Uhud saurang di bawah, sasala Gunung Uhud baunya parak lagi, Gunung Uhud masih jauh, surga liwar paraknya sudah lawan aku, aku sudah mancium baunya harum banar. Padahakan lawan Rasulullah. Dan padahakan lawan kawan-kawanku seluruh orang Ansar. Nah, ini pulang nah. Jaga Rasulullah, jaga Rasulullah, jaga Rasulullah selama masih ada darah nang mengalir, selama masih ada jantung nang berdetak, selama kita masih bernapas. Jaga jangan sampai ada nang menyakiti Rasulullah walau tadi sabilah duri. Korbanakan awak kita, harta kita gasan Rasulullah. An maka meninggallah orang itu di hadapan kawannya tadi. An lalu dipadahakan lawan Rasulullah, didangar oleh sahabat supaya tahu kaya itulah cinta sahabat lawan Rasulullah. Seluruhnya ini adalah pelajaran gasan kita. Nang sabujurannya kita ini kurang banar cinta kita lagi lawan Rasulullah. Nah, jadi pelajaran nang ini untuk meningkatakan kaya apa garang supaya kita lebih mencintai Rasulullah. Kaya apa caranya? Ya semakin banyaklah kita membaca kisah-kisah, mendengar kisah-kisah nang kaya ini, supaya kaya ini kita makin banyak membaca salawat kepada Nabi. Jangan sampai kita di dunia ini jauh lawan Rasulullah. Kita rasaakan aja. Kita nih jauh dari Rasulullah, tapi kita rasaakan aja. Jangan berharap kita di dunia jauh, mudahan kena di akhirat parak. Kada kaya itu. Amun handak parak di akhirat, di dunia mesti parak jua, karena di akhirat itu balasan daripada di dunia. Itu penting kita ingatakan di hati supaya kita jangan sampai, napa ngarannya, tamakan angan-angan. Banyak orang di dunia ini tamakan angan-angan, biar aja aku di sini kaya ini, mudahan aja kena di akhirat anu. Nang di akhirat itu buah di sini. Biar aja aku di sini maksiat, mudahan kena di akhirat diampuni. Amun handak minta ampun, wayah ini banyak istighfar. Karena orang nang diampuni di situ, nang minta ampun di sini, kaya itulah seterusnya. Aku kada baibadat di sini, mudahan aja kena Tuhan kasih sayang dibarinya pahala. Orang nang dapat pahala nang rajin baibadat di sini, kaya itu seterusnya. Nah, jadi amunnya kita merasa di sini sudah kurang mahabbah kita lawan Nabi, rasa jauh daripada Nabi, sakaranglah waktunya kita maningkatakan, tampulu masih ada umur, tampulu masih ada napas. Ya, ulun terkesan lah ada salah seorang ulama bakisah. Nang ada bibinian menangis itu, bibinian tuh menangis datang kepada seorang ulama, wahai tuan guru, ulun ini ada masalah. Apa jar tuan guru? Ulun ini mengadu ini nah sudah 3 malam kadada tamimpi lagi lawan Rasulullah. Ujar tuan guru tadi, memangnya ikam tamimpi lawan Rasulullah itu kaya apa kisahnya? Ulun biasa saban malam mesti batamuan lawan Rasulullah. Ini sudah 3 malam kadada tamimpi, apa masalahnya? Kan kisah orang bahari tuh, itu bibinian aja itu nang lawan si tuan guru tadi tuh menggetarkan, menjadi taguran, iilah, inya kaya ini, aku nih kada tapikirakan nang kaya itu. Kan lalu sidin batakun kaya itu aja, ikam Galuh membaca salawat berapa sehari? Ulun 20.000 sehari membaca salawat. Kan sekarang misalnya rasakan umur kita saini, kita kadada tamimpi lawan Rasulullah, salawat kita berapa? Ya 100 gin bahanu-hanu aja. Ai berarti kita jauh lawan Rasulullah. Lalu kaya ini kita berharap di akhirat kita berada di bawah naungan Rasulullah. Kalau ini cuma sakadar angan-angan banar aja. Kalau dasar salajur jauh. Di situ Nabi, di situ sahabat-sahabat, di situ ahlul bait Rasulullah. Kaya apa supaya kita parak? Wayahinilah seharusnya kita usahakan. Jadi ini taguran. Napa nang maulah kita jauh dari Rasulullah? Dunia. Kita asik dengan dunia kita nang kada mau tuntung. Sementara umur kita bertambah, peringatan-peringatan makin bertambah aja, artinya surat-surat Izrail pina bertambah aja nah. Huban pina makin babanyak, pinggang basakit, mata kada tapi anu lagi nah. 175 sudah masih kada nampak lagi, berarti makin maningkat aja nah anunya, plusnya. Kan badihitung-hitung dasar mantuk kapala tiga, kapala ampat ja umur nah, kapala lima, kapala anam, kapala tujuh. Sahabat Nabi kakaya itu tadi tah lawan Rasulullah. Khubaib pulang. Khubaib itu dikurung di dalam sebuah rumah. Badua tadi tuh lah, ini tanang ini tadi Zaid ibnu Dasinah tadi tuh. Nang disalib. Khubaib itu dikurung di sebuah rumah, di dalam sebuah kamar. Diberi makanan gasan tawanan, biasalah ruti banar aja lawan banyu putih. Nang sakali sahari diberi. Lalu ada bibinian di rumah itu, budak di rumah itu, nang biasa manyurungi makanan. Malihat Khubaib itu di dalam kamar kada lain gawiannya sambahyang, bazikir, membaca Quran. Urang hafal Quran. Satiap kali maatari makanan juga kaya itu. Dan di antara nang aneh, pada satu waktu maatari makanan, sakalinya malihat Khubaib lagi mahadapi anggur, mahadapi buah anggur, makan buah anggur. Lalu ujar bibinian itu tadi, anggur satangkai, tapi kada biasa malihat aku anggur ganalnya kaya itu, tangkainya ganal kaya itu. Takun urang, kaya apa tangkainya? Kaya kapala manusia. Satangkai haja, cuma tumpukannya kaya kapala manusia. Lalu dimakan. Lalu nyata banar sudah kadada nang maantari makanan ka dalam situ. Lalu aku batakun, dari mana ikam dapat makanan? Ujar Khubaib, aku dikirimi Allah Ta'ala. An itu karamatnya nah, karamatnya urang ahlul Quran, karamatnya urang wani berjuang di jalan Allah. Lalu ketika mendekati hari handak dibunuh, Khubaib itu maminta lawan bibinian tadi, aku handak dibunuh urang nih, beberapa saat lagi cagar dibunuh urang. Aku mainjam lading, handak bararap, kan mamotong sisingut, mahandapi janggut, mahiris kuku, mararap bulu-bulu katiak dan lain-lain, handak bersuci supaya aku dalam keadaan bersih suci mahadap Allah. Lalu nang bibinian tadi manyiapakan, mancariakan lading, sakalinya nang anak batakun, gasan apa ini, Mak? Gasan tu nah, tawanan handak beberesih. Lalu nang anak tadi langsung maambil, sini ulun atarakan. Maka bukah inya, dibukanya lawang, dijurungnya. Pada manyasah banar, ikam nak ai dibunuhnya, maambil lading itu tadi. Kakanakan halus ini tadi nah. Sakalinya kada, imbahnya diambil, disarahakan, ni anak ikam, aku kadada bermaksud handak berkhianat. Nah, lalu imbah dipakai tadi, lalu becukur macam-macam, lalu dijurunglah pulang lading tadi. Nah, lalu dibawalah jua Khubaib ini ka Tan'im. Disaksiakan jua pulang oleh tokoh-tokoh Quraisy. Di antaranya Abu Sufyan itu manggendong masih halus lagi Umayyah. Nah, Umayyah ini kan nang kaina jadi khalifah. Nah, itu masih halus lagi itu bagendong lawan abah Abu Sufyan. Lalu ketika sampai di Tan'im, Khubaib minta izin lawan nang handak mambunuh inya, izinakanlah sebelum aku dibunuh, kalau boleh aku minta handak sambahyang dua rakaat. Lalu ujar urang banyak, ayo silahkan. Lalu sambahyanglah dua rakaat, cuma satumat banar, dua rakaat nang capat, lakas saja. Ujar Khubaib baucap, sabujurannya tadi aku handak ai lawas, tatapi aku takutan, aku kada handak kaina ikam padahakan aku takutan mati. Lalu aku singhaja mamparpanjang sambahyang. Kada, ujar Khubaib, aku sama sakali kada takutan mati. Nah, lalu imbah itu maangkat tangan, tuntung sambahyang tadi lalu maangkat tangan badoa. Doanya inilah nang maulah barataan katakutanan. Doanya luar biasa. Ujar Hubaib di antara doanya, "Allahumma ahsihim adada." Ya Allah, hitung, parhatiakan nih nah, urangnya satu par satu nang hadir handak mambunuh ulun. "Waqtulhum bidada," bunuhlah mereka walau secara terpisah-pisah supaya barataan mati. "Wala tughadir minhum ahada," dan jangan biarkan ada tersisa walau seorang pun. Ini ujar urang nang manyaksiakan itu tah, sabarataan nang umpat mambunuh Khubaib itu akhirnya dasar mati barataan terbunuh di medan perang berikutnya. Nah, jadi kaina ada nang mati di anu, ada nang mati di anu, barataan. Dan itu nang maulah katakutanan. Sampai Abu Sufyan sendiri itu ujar Sayyidina Umayyah kaina nang bakisah nih, ujar Umayyah, aku digindung oleh abah waktu itu. Waktu Khubaib itu mambaca doa itu langsung aku diandak oleh abah di tanah, abah saurang barabah jua batilantang di tanah. Kanapa maka kaitu? Karena menurut keyakinan orang jahiliyah, bilanya ada doa nang melaknat itu tadi, doa menyumpahi itu supaya jangan kana, barabah makalahan kita di tanah. Ya, walau secara kebetulan memang Sayyidina Umayyah tadi masuk Islam, abah sidin Abu Sufyan masuk Islam jua, pahabisannya salamat, kada tamasuk nang tarbunuh. Dan cuma itu artinya napa? Barataan katakutanan, dan orang-orang nang tatap kafir dasar barataan kena terbunuh. Nah, lalu akhirnya dibunuhlah Hubaib. Nah, dan inilah tadi nang dan bapadah, wahai ya Allah, sampaiakan, sampaiakan, bari ulun sudah melaksanakan tugas, dan padahakan lawan Rasulullah. Kaitu doanya tah. Dan Nabi kita di Madinah, Nabi kita di Madinah itu nang memberitahu kepada sahabat-sahabat bahwa saat ini Hubaib sudah dibunuh, disampaiakan oleh malaikat. Nah, kemudian itu kisah Ma'ur Raji ngarannya tu lah. Kesimpulannya di dalam Ma'ur Raji tadi habis enam orang daripada sahabat-sahabat Nabi itu terbunuh. Nah, kemudian nang jauh lebih banyak lagi, ada lagi satu golongan nang disebut tadi peristiwa Bi'ru Ma'unah. Jenisnya kaitu jua. Nah, yaitu ada orang meminta kepada Nabi supaya dikirim sahabat-sahabat Nabi untuk berdakwah, dan nang kali ini nang dikirim Nabi itu banyak, 40 orang dalam satu riwayat, bahkan ada nang menyebutkan itu jumlahnya sampai 70. Nah, dan ini pahabisannya dibunuh orang jua, matian jua pulang. 40 orang. Kecuali, nah, kecuali ada nang salamat. Sebenarnya nang salamat terakhir itu cuma satu orang, kaitulah. Nang salamat itu ngarannya Amr. Amr itu salamat, lalu kawa melarikan diri di antara 40 nang dibunuh tadi tuh, itu di dalam peristiwa Bi'ru Ma'unah. Dan di tangah jalan inya ada bertamu dua orang kafir jua pulang. Nang diperkiraakannya ini iya bubuhan nang membunuh kawan-kawannya tadi, maka dibunuhnyalah dua orang ini. Nah, ini pulang satu kesalahan nang kada sengaja. Sakalinya napa? Sakalinya lain. Dua orang ini sampai berita kepada Nabi bahwa dua orang ini dibunuh oleh sahabat Nabi nang salamat tadi, padahal ini 39 sudah terbunuh, saikong salamat. Nang salamat ini membunuh dua orang. Sakalinya nang dibunuh ini pulang bukan daripada musuh tadi, yaitu malah dari orang nang ada perjanjian damai lawan Nabi. Nah, itu kesalahan-kesalahan, jadinya kadang-kadang tamulai salah tadi tah. An bala beruntun. Cuma pelajarannya daripada Nabi. Ketika Nabi menakuni, bujurkah ikam membunuh dua orang? Bujur. An tahulah dua orang itu daripada Bani anu? Kada tahu, ulun kira dari anu, kaitu. Lalu Nabi napa? Sesuai dengan peraturan itu wajib membayar tabusan. An tabusannya 20 ekor unta badua. An maka ditabuslah oleh Nabi pulang tah. An jadi rugi artinya nah Nabi manabusakan nah. An cuma memang karena peraturan kaitu. Jadi napa pelajarannya di situ? Bahwa urang Islam itu boleh haja amun diikari urang tadi, dikhianati urang, tetapi amun kita, seandainya kita tasalah, kita malanggar, tatap kita bertanggung jawab. Kita kada pangkhianat. Kada nang kita dikhianati urang, sudah urang mambunuh 39, amun kaya itu kita bakhianat jua, kada. Karena bila kaya itu berarti sama jahat. Jadi walau kita dikhianati urang, kita diikari urang, kita ditipu urang, jangan pernah mambalas dengan manipu jua. Karena bila kita mambalas kaya itu berarti kita jahat jua. Aku jadi dicuntan urang sandalku, jadi kucuntan jua sandal nang urang nang baik lagi. Itu kita handak mambujurakan gawian, padahal itu salah, berarti kita maling bangat lagi, ya kalo lah. Napakah lagi tah? Aku dicupit urang duitku, jadi aku bacacarian ai jua nang kawa dicupit, kucupit jua. Itu nyata banar salah sudah tah. Jadi kesannya tadi ketika kita dikhianati urang, lalu Nabi, walau sahabat sidin tasalah, lalu Nabi tatap bayar tabusan, itu manunjukakan urang Islam itu urang baik, urang Islam itu jujur, urang Islam itu amanah, urang Islam itu kada bakhianat. Nah, adapun kena urusan urang nang jahat, itu kena urusan urang lawan Allah. Nah, bagi kita nang kana musibah, tugas kita tadi sabar, karena kita tahu tadi dunia ini adalah tempat bersabar. Nah, lalu Nabi sesuai dengan peraturan tadi, untuk membayar tebusan ini Nabi mengumpulakan sahabat-sahabat supaya jaka kita bepintaan sumbangan. Nah, termasuk daripada urang nang mengadakan perjanjian itu seluruh urang Madinah, termasuk urang Yahudi, seharusnya umpat memberikan sumbangan. Peraturannya kaya itu. Jadi kalau ada masalah nih, ada perjanjian sebelumnya tuh, ada Yahudi bermasalah lawan urang luar, sama-sama ditanggung lawan Nabi. Bubuhan Nabi ada masalah, sama-sama ditanggung karena mereka sama-sama di dalam Madinah. Sudah ada surat perjanjian Piagam Madinah ngarannya nah. Nah, lalu datanglah Nabi kita saurang diiringi oleh Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar, lawan Sayyidina Ali. Han mandatangi Yahudi nang masih ada di Madinah, yaitu ngarannya Bani Nadir. Bani Nadir itu salah satu nang parak lawan Nabi. Di situ ada perkampungan Bani Nadir. Lalu Nabi mendatangi, lalu mengisahkan. Ujar Nabi, kami sini ada terjadi kesalahan. Kawan kami, sahabat kami ada nang membunuh daripada suku anu. Nah, dan ini pembunuhan kesalahan dan kami sudah mengadakan pembicaraan damai dan kami akan membayar tebusan, lalu minta bantuan. Nah, karena sesuai perjanjian. Jadi ujar bubuhan Yahudi. Nah, ini pemimpinnya Bani Nadir itu ngarannya Huyai ibnu Akhtab. Nah, Huyai ibnu Akhtab ini kapala suku Bani Nadir daripada Yahudi. Nang kaina Huyai ini anak sidin itu nang ngaran Safiyah itu kawin lawan Nabi. Jadi bini Nabi Safiyah binti Huyai. Lalu ujar Huyai ibnu Akhtab rapat lawan kawan-kawan. Ayo kami sepakat saja. Karena memang itu sudah perjanjian. Bahkan itu nang terbunuh itu bukan lawan Nabi aja. Perjanjian damainya kada boleh, tetapi malah nang utamanya lawan kami. Itu artinya orang nang mengadakan perjanjian damai lawan kami. Jadi kami memang paling berhak untuk membayari tebusannya. Baik banar perkataan Yahudi ini, baik banar di hadapan Nabi. An tetapi mereka lalu, ayo kami handak berembuk dahulu, hadang pian di sini, kami handak rapat dahulu, berapa ikung nang kami kawa membantu, berapa ikung unta kami kawa umpat menyumbang. Lalu masukanlah Huyai tadi beserta dengan tokoh-tokoh Yahudi rapat di dalam kamar, ditinggalakan Nabi di luar. Nah, sakalinya inya bapandir napa di dalam. Ujarnya, ini kesempatan kita membunuh Muhammad. Tampulu inya kada banyak. Ini kawannya cuma ada Sayyidina Abu Bakar, kemudian ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Ali. Cuma betiga. Tapi betiga nih harat-harat banar nang betiga ini, baampat lawan Nabi. Amun kita seadanya ini pulang, balum tantu kawa mambunuh. Nah, amunnya kita bakiauan banyak bisa sampat pulang kaina orang Madinah datangan. Jadi kaya apa caranya nang supaya basusunyian haja nih, nang penting mati dahulu nang ngaran Muhammad. Jadi lalu siapa kaini aja, ujar ada nang mambari pikiran dah. Itu nah naik ke atas luteng. Pas di pintangan kapalanya itu guguri batu. Jadi kena munnya sudah mati kah kaya apa kah, kena inya bakiauan, sahabatnya bakiauan, kita bakiauan jua, kena bahasa aja pulang. Nang penting bilanya mati tokohnya ini selesai masalah kita dan kada mau tuntung kita. Nah, ketika inya sudah sepakat itu tadi, lalu betakun, siapa nang hakun naik? Ada, aku, jar nang saikung, aku siap. Nah, lalu inya mencari batu nang ganal, lalu inya naiklah dengan diam-diam tadi ka atas luting. Nah, mencari tempat nang tepat gasan manggugurakan batu ka kapala Rasulullah. Nabi sendiri, nah, sahabat ini bertiga, Nabi sendiri ternyata dipadahakan oleh malaikat Jibril apa nang sedang terjadi. Jadi Nabi tahu banar bahwa ternyata di dalam situ urang rapat handak membunuh Nabi. Lalu Nabi badiri, kada bapandir Nabi lawan sahabat, sahabat pun mangira nih Nabi handak ke belakang, handak bakamih kah napa kah. Nabi badiri, lalu Nabi keluar. Sakalinya Nabi keluar, napa? Nabi langsung ke kota Madinah mangumpulakan sahabat-sahabat. Dan menyuruh supaya bersiap-siap untuk berperang. Ini nang batiga ni kada tahu. Masih mahadang ka mana Nabi ni lawasnya. Bakamih kah, bahira kah sidin maka lawas banar nah. Ada nang ini tadi sudah naik, malihati ka bawah, kadada lagi Rasulullah. Bingung jua pulang, ka mana Rasulullah? Lalu turun ai pulang nih, kadada lagi Muhammadnya. Jadi lalu nang ini bingung pulang, mana kawan ikam? Ujar nang batiga ni kada tahu. Tadi sidin badiri kaluar, kami kira handak bakamih kah, handak napa, soalnya kada datang-datang. Ayo kita cari. Nah, lalu kaluarlah jua nang batiga ini mancarii Nabi. Nah, sakalinya Nabi kita datang beserta pasukan sidin saling banyakan. Berapa ratus Nabi kita membawa pasukan untuk berperang. Jadi barataan takajut karena kadada nang tahunya ini. Nah, lalu dipadahakanlah oleh Nabi bahwa sebenarnya tadi kita memang kadada rencana perang, ini perangnya mendadak. Nah, karena mereka itu berkhianat, mereka hendak membunuh Nabi, Nabi sudah dipadahakan. Lalu barataan siap. Nah, Yahudi itu masuk ke dalam bentengnya tadi karena setiap Yahudi, setiap kampung Yahudi itu dikelilingi oleh benteng. Nah, lalu mereka masuklah ke dalam benteng. Bertahan di dalam maksudnya. Nabi saurang di luar beserta pasukan sidin. Nah, lalu nang di dalam ditutupnya lawang kotanya sudah, nah, inya bersiap-siap mulai di dalam. Memang kaya itulah cara Yahudi itu bertahan di dalam benteng itu. Lalu Nabi, nah, di sini pulang nih lah, anu Nabi apa ngarannya tuh, teknik Nabi nih. Nya tahu Nabi sifat-sifat orang Yahudi. Sifat orang Yahudi itu di antaranya paling sayang lawan harta. Nah, ini pulang nah, supaya kita tahu jua. Supaya jangan taturuti maksudnya tuh. Bila sudah lawan harta, liwar sayangnya. Itu Yahudi itulah sifat nang kaya itu tuh. Jadi kaya apa caranya tadi nih mangalahakan orang Yahudi? Nah, walau mereka sudah berada di dalam benteng, harta mereka takumpul di situ, ternak mereka takumpul di situ. Tetapi nang kada masuk di dalam benteng itu, nang masih berada di luar, nang kada kawa dibawa ke dalam, yaitu kabun kurma mereka. Jadi kabun kurma itu mangulilingi bentengnya tadi. Nah, jadi lalu ini inya manjinguk aja nih mulai di atas benteng nih, manjinguk kaya apa Rasulullah dan sahabat-sahabatnya nih. Sakalinya Nabi memerintahkan untuk manabangi kurma tadi. Bahkan nang balum babuah, nang hanyar parak babuah tuh ditabang. Uma bilang sakit hati banar inya, "Ma, kurmaku, kurmaku handak babuah maka ditabang, jangan ditabang." Hanya kaya itulah tadi tuh kasayangannya lawan harta tuh. Dan itu manimbulakan katakutan, kemudian kepanikan di antara orang-orang sehingga kada kawa lagi pamimpin maatur nang di dalam, nang ini galu, "Ayo lakasi nah, kaya apa jua nah tuh habis kena ampunku." Nang saikung nang ini kaya itu datang, nang ini kaya itu. Akhirnya kasapakatan kada kawa lagi dikandaliakan, pahabisannya barataan mereka, "Kita manyarah aja sudah daripada habis." Kan jadinya kada normal lagi bapikir dan kaya itulah memang itu artinya dimasukakan oleh Allah katakutan ke dalam hati mereka. Akhirnya mereka membuka lawang, ujar mereka, "Kami menyerah, jangan dihancur lagi kurma kami." Kan padahal kurma banar aja tah. Manyarah tadi ya sabarataan malah nang di dalam tabuka. Cuma itulah tadi tah, karena Allah nang menolong, kaya itulah hatinya dirusak oleh Allah, pikirannya dibiarakan taganggu, lalu kada normal lagi tadi, kada ada nang kawa maatur lagi, pimpinannya kada berfungsi lagi. Dan akhirnya mereka menyerah, lalu disarahakan lawan Nabi. Lalu keputusan daripada Nabi, dan Nabi setiap keputusan daripada Rasulullah tentunya berdasarkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka itu diusir dari perkampungannya. Kada boleh lagi berdiam, seluruh perkampungannya dikuasai oleh orang Islam, dengan catatan mereka boleh membawa anak, bini, dan harta semampu-mampu mereka di atas unta masing-masing aja. Jadi barataan napa nang kawa dibawa, dibawa. Sampai ada nang kawa lawang, lawang hanyar baulah. Sayang banar inya kaitulah sifat Yahudi. Dipaculnya lawangnya, ada nang mamacul jandila, jandila hanyar jua, baik banar ini jandilaku. Dibawa, pokoknya napa nang kawa dibawa, dibawa tadi di atas unta. Nah, lalu nang mana kada kawa lagi tapaksa ditinggal, dan itulah nang dikuasai oleh Rasulullah dan sahabat. Nah, jadi kesimpulannya, kampung Bani Nadir sekarang sudah kosong, sudah menjadi milik orang Islam. Nah, lalu kebanyakan daripada Bani Nadir itu sebagaimana Bani Mustalik nang tadahulu, itu mereka imbah sudah dikosongakan itu pindah ke Khaybar. Kalau Khaybar itu, Pak, tajauh, itu apa, perkampungan terbesar Yahudi itu sekitar 200 kilometer daripada Madinah. Jadi kaina nang terbesar peperangan orang Islam dengan Yahudi adalah perang Khaybar, karena di situlah takumpul tokoh-tokoh nang baik di Bani Mustalik nang tadahulu tuh ada peperangan, atau di Bani Nadir, bahkan ada lagi satu di Bani Quraizah, itu nang akan datang peperangannya tuh, itu kaina takumpul di mana tadi, di Khaybar. Nah, cuma insya Allah kaina nang akan datang. Mudah-mudahan nang kita pelajari hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Nah, terutama tadi tuh kita berusaha untuk meningkatakan mahabbah kita lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan karena dengan mahabbah inilah kita kaina akan dikumpulakan. Ujar Nabi, "Al mar'u ma'a man ahab." Mudah-mudahan kaina kita takumpul lawan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان.